Witam Was pięknie, Rostomili. Wyrządzę Wam cosik o Polokach na Zaolziu. Chodzi o tego słowa Zaolzi nim umrot. Ja raczej rzeknę, że to jest zachodni brzeg Olzy. Ale z tego, że wszyscy prawią Zaolzi, no to ja też będę tak prawił, ale ta nazwa jakoś ich do mnie nie rządzi. Jak macie radzi, to moi drzistani, dajcie mi pyty palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Historia, co wam opowiem, je prawdziwo, a wszystko się zaczęło gans 110 roków temu w Trzyncu, jeszcze za Austrię. Mieszkał tam synek, co mu było na mianę Jonek. Było mu 17, a mieszkał tam hanej na kopcu, z którego było widać Lyszną, a kąsek Goleszowa. Choć mu nie było ani 18, to już robił we werku, tak jak jego foter. Starzyk robili cały żywot na gruncie, ale jak postawili werk, to kupa chłopów tam zaczęło robić, bo dostawali lepsze grejcary, a na gruncie robili, ale użmieni, bo nie mieli tyle czasu. Tuż Jonek też był bańkorzym, a robił od rana do wieczora przy piecu. W ten czas nie było granic ani wojoków, co tych granic wachują, a ludzie chodzowali z jednej dziedziny do drugiej bez papiurów. Jonek miał kamrata w Goleszowie, Karola, mu było na miano, a ten Karol też robił we werku, a czasem go brał na muzyki do swojej dziedziny. Jonek musiał dawać pozór, co by syncy goleszowscy nie wyfackali mu po gębie, bo był z inkszej dziedziny, ale w ten czas żaden nie prawił, że ktoś jest z Czech, albo z Polski, albo z Czechosłowacji, albo z Polski, bo od Ostrawy po Bielsko wszyscy rządzili po naszemu, bo to było przeca księstwo cieszyńskie, a ludzie mieli nad sobą świętego cysarza z Wiednia, Franca Józefa. Mogli czytać po polsku, mogli pisać po polsku, bo były polskie Zeitungi. Wanielicy skluzili tutaj Biblię po polsku, a parę książek po polsku, potem tych książek było coraz więcej, było ich kupa, tuż ludzie czytali. Dziecka we szkole się uczyli najprzód po niemiecku, a potem po polsku, ale kupa z nich pisało jako słyszało, po naszemu. Jonek też poradził po niemiecku wyrządzać, a i musiał, bo we werku główny majster to był Rakuszan. Jak z Karolem rozszli na muzykę przy sobocie, to się mu spodobała dziołcha z Goleszowa, Zofia. Porę razy zatańcowali, potem jeszcze porę razy pospołu na muzyce balandrowali, a zaczęli se przoć. Tak przeszły 4 roki. W 14 roku zaczęła się wojna. Tuż Jonek poszedł na asynt, do wojska, służyć pod cesarzem. Za 2 roki przyszedł z frontu, a wnet poszedł do Zofii, co ona już na niego długo czekała. Ojcowie Jonka też się wybrali do Goleszowa na smowy, dorządzić wiano, a jak Jonkowi było 23 roki, to się ożenił ze Zofią. Musiał jednak odsłużyć jeszcze 2 roki, ale go puścili, bo Zofia została nie sama. Młodzi mieszkali w chałupie z fotrami Jonka w Trzyncu. Rok przed końcem wojny urodził się im synek, a dali mu na miano Józef, tak jako cysarz. Wojna się skończyła, wszyscy się radowali, ale nad Olzą przybywało wojoków. Polskich po jednej stronie, a czeskich po drugiej stronie. Za 2 roki ponabijali palików a tabule na granicy, a zakozali przechodzić z Trzynca do Goleszowa. Tą granicę se zrobili panoczkowie kańsikej we Francji. Wobec się tu staloków nie pytali, czy chcą mieć tą granicę, czy nie. Cieszyn też przerzazali na poły, a ludzie się dropali poczepani, bo nie wiedzieli gans, co się robi. Narost tu stalocy w Trzyncu, a w większych miastach, a po dziedzinach dostali czeskie papiury, czechosłowackie papiury, a mieli w nich napisane, że są Czechami. Zaolzianie się jednak nie chcieli dać, pozakładali polskie szkoły. Furt chcieli mieć polskie miana, ale to się władzy moc nie podobało. Jonek ze Zofią, jak chcieli iść do jej fotrów, to musieli się na becyrku wyrobić papiury. Mijały roki, Józef potem miał swoje dziecka, Zofia z Jonkiem się zestarzili, ale wszyscy wiedzieli, że tam za miedzą, za tymi palikami, za tymi tabulkami je ich familia. W Goleszowie też ludzie wiedzieli, że oto tam za kopcem
za granicą mieszkają Polacy. Potem przyszła jeszcze inksza władza, co chciała tą polskość w Zaolzianach użgant zabić, ale oni zaś się nie dali. Furt mieli swoje szkoły, zbierali się do kupy w PZKO, w Kongresie Polaków, a krzewili tą polskość tam za Olzum jako poradzili. A tak je do dzisiaj. Józefa, Karola a Zofiję już nie ma, ale żyją ich wnuki a prawnuki, co furt rządzą po naszemu, a mają polskie miana. Rządzą a i po polsku. Oni nie są żadną Polonią, jak się komuś kejsi uzdało. Oni są Polacy. Polacy, co tam mieszkali stówki roków, bo znam jednego chłopa z Mostów u Jabłonkowa, panoszka Niedobę, co on swoją familię, genealogię wyprowadził, wykludził kańsikej od XIII albo XIV wieku. Ale we Warszawie po niektórym się zna, że to jest Polonia. Oni nie wiedzą, nie znają tej historii tutaj naszej. Im się to iny zdo. Tuż chwała wam, tu stelocy, Polacy ze Zaolzio, że furt mocie Polskę w sercach. Kupę jeżdżę po cieszyńskiej ziemi za Olzum, na tym zachodnim brzegu, a jak się spotykam z wami, tam z tymi tustelokami, to wiedzcie, że mam do was wielki, że was mam w zocy, że poradzicie furt rządzić po naszemu, a po polsku, a za to, że ta nasza cieszyńsko rzecz za Olzum się furt twardo dzierży. Pamiętajmy o Polokach. Tam za kopcem, oni tam są, byli, a bydą. Roztomili macie takie obrazki trzy kole mojej głowy. Jak się wam to moi wyrządzani macie radzi, to wyrządzani, to drzistani, to na jednym obrazku macie subskrypcję, na drugim obrazku macie playlistę, filmy, co się wam można będą podobać, a na trzecim obrazku jest film, co można się wam też spodoba. Dziękuję wam pięknie.